Sevgili Hipokrat TV izleyicileri, hepinize selamlar, sevgiler. İkinci videoyu çekiyoruz yeni doğan sarılıkları ile ilgili. Şimdi bebek bekleyen anneler ya da yeni bebeği doğmuş olan anneler beni dikkatli izlesinler. Zaman zaman bebeğimizde sarılık olabilir. Bazen eğer biz mekanizmaları bilmiyorsak bu sarılık çok endişe verici olabilir. Halbuki bilmek rahatlık, bilmek stressiz olmak demektir. O nedenle yeni doğan sarılıklarını işlemeye devam. İlk videomuzda bilirubinin vücuttaki macerasını görmüştük. Şimdi bunu birazcık daha klinik hayata, pratikteki yaşanan konularla bağdaştırarak ilerletmeye devam edeceğiz. Şimdi yeni doğan sarılıklarını ikinci dersinde önceki dersin bir hatırlamasını yapalım. Neydi? Cildin sarı rengi de indirekt bilirubin verir. Al yuvarlar parçalandığı zaman indirekt bilirubin oluşuyor. Albumin bunu karaciğere götürüyor. Karaciğerde zararlı olmayan direkt bilirubin haline dönüşüyor ve rengi de yeşile dönüyor ve direkt bilirubin safraya atılıp oradan bağırsağa dökülüyor ve bebek de kakasını yaparak bilirubini vücuttan atıyor demiştik. Bu bilirubinin yolculuğu sırasındaki aksamalarda bebekteki kanındaki bilirubin düzeyi artar. Bazı matematiksel sonuçlar verecekler size laboratuvardan. Eğer bilirubin düzeyi 5 mg desilitrenin üzerindeyse, yani 5'in üzerindeyse bebeğin cildinin sarı olarak gözükmeye başladığını göreceksiniz. Ama bakın işte görüyorsunuz, bir bebek sempatik ama rengi sapsarı. Bunu bizim evde hissedebilmemiz gerekiyor. Resimde görüyorsunuz. Ya da bakın, bebeğin elini tuttuğumuz zaman annesinin ve babasının elinin rengiyle bebeğin elinin renginin ne kadar farklı olduğunu görüyorsunuz. Bu bebek sararmış oldukça. Böyle bir durumda derhal çocuk doktoruna ulaşmak gerekiyor. Şimdi peki bebeğimiz sarı gözüküyor. Neden sarılık olsun ki? Eğer biz bilirubinin vücuttaki macerasını biliyorsak bunları da çok kolaylıkla anlayabiliriz. Mesela fizyolojik sarılık vardır. İşte bilirubinin oluşmasından vücuttan atılmasına kadar geçen tüm süreçler aksamadan ama yavaş işler. Bebekte biraz daha fazla bilirubin oluşur. Bebekte karaciğer biraz daha yavaş çalışır. İşte bağırsağa dökülen bilirubin birazcık daha fazla geri emilir ve bebek sarılık olabilir. Altta bir hastalık yoktur fizyolojik sarılıkta. Ya da al yuvarların parçalanmasını arttıran bir hastalık vardır. Mesela burada en önemlisi, bundan sonraki videomuzun konusu olacak, kan uyuşmazlıkları. Bebekte kan uyuşmazlığı ciddi sarılık sebebi olabilir. Bunları hep çocuk doktoru düşünürler. Ya da al yuvarların parçalanmasına yol açan bazı hastalıklar var. Al yuvarların aşırı parçalanmasıyla giden bu hastalıklara hemolitik anemi diyoruz. Bebekte böyle bir hastalık varsa bebek bizim karşımıza sarılık ile çıkabilir. Ya da bazı durumlarda bebeğin kanında çok aşırı miktarda al yuvar vardır. Yani buna biz polisemi diyoruz. Mesela anne de hamilelik sırasında eğer diyabet varsa, kan şekerleri çok yüksek seyretmiş, bebek de çok iri bir bebekse çok aşırı miktardaki bu eritrosit, yani al yuvar birikiminden dolayı, yani polisitemiden dolayı eritrosit parçalanması da artacak ve daha çok bilirubin ortaya çıkacaktır. Bir başka bebeklerde sarılık sebebi de albüminin bilirubini taşıyamaması. Ne demiştik hatırlayın? Kanda oluşan bilirubini albümin bağlar, karaciğere götürür. İşte albüminin bu karaciğere götürememesinin sebepleri ne olabilir? Bebekteki bazı ilaçlar, bizim kullandığımız bazı antibiyotikler başta olmak üzere, ya da bebekteki hastalıklar, işte bebeğin mesela oksijensiz kalmış olması doğumda, asfiksi, hipoksi ya da hipotermi, bebeğin vücudunun çok soğuk olması ya da hipoglisemi, kan şekerinin düşmüş olması, bebekteki enfeksiyonlar çok önemli, sepsis, bunlar albüminin bilirubini taşıması engeller ve sarılığa yol açabilir. Bunun dışında bilirubin karaciğere geldiği zaman karaciğerin kapısından içeriye giremez veya karaciğerde bilirubini işleyemez. Direkt bilirubin haline dönüştüremez. Bunlar aslında toplumda oldukça yaygın olan bir hastalık var burada. Gilbert sendromu dediğimiz. Gilbert aslında toplumda %5 kadar var. Yani beni izleyen her 100 kişiden 5 tanesinin yaklaşık Gilbert hastalığı var. Hafif bir sarılık oluyorlar. Hiç de ciddi ve korkulacak bir hastalık da değil. Ama bu bebekte bizim karşımıza sarılık olarak gelebiliyor. Hipotiroidi çok önemli. Hipotiroidi genellikle bebeklerde tarama testiyle biz tanıyı koyuyoruz ama bebek 1 aylık olmadan tanıyı koyamazsak ve tiroid tedavisine başlamazsak eğer
ileride çok ciddi zeka geriliğiyle karşılaşabiliyoruz. O nedenle hipotiroidi çok ciddiye almak lazım. Peki bebekte hipotiroidi nasıl sarılık yapar? Genellikle uzamış sarılık yapar. Yani bebek 2. haftasını, 3. haftasını doldurmuştur. Hala sarılığı devam etmektedir. İşte o zaman aklımıza hipotiroidi gelip ona göre biz tetkiklerini planlarız. Ve bebeklerde erişkinlerden farklı olarak bağırsağa dökülen bilirubin bağırsaktan tekrar girebilip kana karışabilir. Bu bebeklere özel bir enzim, beta glukuronidaz enzimi nedeniyle olabiliyor. Bu nedenle hani bebeklerde sarılık ortaya çıkabiliyor. Görüyorsunuz, sarılığı olan bir bebekte doktorlar ne kadar çok mekanizmayı zihinlerinde düşünüyorlar. Tartıyoruz, değerlendiriyoruz ve bir karar veriyoruz. Şimdi o zaman anne ve babalara düşen görev ne? Bebeğimizin sarı görüldüğünü fark ettiğimiz zaman ne yapalım? 1. Mutlaka bebeğin sarı görüldüğünü fark ettiğimiz zaman önce bir çocuk doktoruyla ya da aile hekiminizle görüşün. Hani altta yatan hastalıkların hepsini, o demin size anlattığım tüm mekanizmaları doktorlar zaten zihinlerinde değerlendirecekler ve karar vereceklerdir. 2. Bebeğin bilirubini kaç? İşte bunun için bebeğin topuğundan bir damla kan alınıyor ve özel bir cihaz size matematiksel olarak bu sonucu veriyor. İşte bilirubinde 8, bilirubinde 10, bilirubinde 15 gibi bir rakam veriyor. Aslında her bebek için normal değerler farklı olmakla beraber hani biz gününde doğan bebekten, normal vücut ağırlığındaki bir bebekten bahsediyorum. 20 mg desilitre dediğimiz 20'nin üzerine çıkarsa bilirubin düzeyi o zaman endişe etmeye başlıyoruz. Yani 20'nin üzerine çıkmasına izin vermememiz ve tedavi etmemiz gerekiyor. Tedavisini de bir sonraki videoda zaten sizlerle birlikte konuşacağız. Ve çıkan sonuç bir rakamsal sonuç. Bu sonucu doktorunuz değerlendirecek ve bundan sonra ne yapacağımıza karar verecek. İşte biz bu kararı verirken bazı matematiksel işlemler yapıyoruz ya da bazı grafiklere başvuruyoruz. Bakın ekranda bir nomogram görüyoruz. Buna Butani nomogramı deniyor. Bu artık neredeyse hani bebekleri göre benim zihnime kazınmış bir nomogramdır. Mesela Butani nomogramına göre doktorlar nasıl değerlendirir? Hadi siz de bir senaryo yazalım. Bir yeni doğan bebek var. Annesi ve babası bebeğinin sarardığını fark etti ve yapılması gerekeni yaptılar. Hastaneye getirdiler. Hastanede bir de baktılar ki başka bir aile daha var. Onların da yeni doğan bir bebeği var. O bebek de sarılık olmuş. Bir baklar başka bir aile daha var. Başka bir aile daha var. 4 ayrı aile yeni doğan bebekleri var. Aynı anda bebeklerini bir anda hastaneye getirdiler. Bizim bebeğimize sarılık var diye. Çocuk doktorunun önüne 4 tane bebek geldi. Ve tabii ki biz de ne yapıyoruz böyle durumda? Bebeğin topuğundan kan alarak bilirubin dediğimiz değere bakıyoruz. Tesadüf bu ya. 4 bebeğin 4'ünün de bilirubin düzeyi aynı çıktı. Hepsinin bilirubin düzeyi 10 mg desilitre. Şimdi birinci bebek doktorun yanına geliyor. Bilirubin düzeyimiz 10 mg desilitre. Bakın şimdi bu tane nomogramlarında bakıyoruz. Bu bebek bilirubin düzeyini görüyorsunuz. 10 mg desilitreyi işaretledim. Bir de bu bebeğin yaşını işaretledim. Tam 24 saatlik. Dün bu saatlerde doğmuş. Kırmızı işaret nerede? Yüksek risk zonunda. Acil. Bu bebeği hemen gözetim altına al. Hastanede takip et. Gerekirse fototerapi dediğimiz ışık tedavisine başla. Bu çok ciddi bir sorun. Hemen bu bebeği hastaneye almamız gerekiyor. İkinci bebek geliyor. Aynı bilirubin düzeyi 10. Fakat ikinci bebeğimize bakalım. Bakın şimdi bu senaryoya. Bu bebek de 36 saatlik bir bebek. Doğalı 36 saat olmuş. Nerede? Orta yüksek risk zonunda. Yani burada tehlike biraz daha düşük. Bu bebeği sıkı takip et mesajı veriyor bize. Eğer sabah saatlerinde baktıysak akşama, akşam saatlerinde baktıysak ertesi sabaha, çok da arayı uzatmadan tekrar bilirubin ölçümlerine devam et. Yükseliyor mu yükselmiyor mu kontrol et mesajı veriyor. Yani bu bebeği eve gönderebiliyoruz. Üçüncü bebek geliyor. Onun da bilirubini 10. İşte senaryoyu yazdık. Fakat bakıyorsunuz bu bebek tam 48 saat önce doğmuş. 48 saatlik bir bebek. Evet, bu da orta düşük risk zonunda bir bebek. Dolayısıyla bu bebeği takip et ama hani böyle çok sıkı takibe gerek yok. Yani bugün geldiyse bir 24 saat, ertesi gün bir daha bakalım. Ondan sonraki gidişata göre karar verelim.
Dördüncü bebek geliyor. Onun da bilirubin 10. Fakat bu bebekte doğal, bakın buradaki senaryo. Bu bebekte tam 72 saatlik bebek. Yani 3 gün olmuş doğalı. Bilirubini 10. Nerede? Düşük risk zonunda. Ve bu bebek için özel bir takip yapmaya gerek yok. Annesinin sütünü emsin. Rutin günlük hayata devam edelim. İşte bakın senaryo aynı. Bilirubini 10 olan 4 bebek geldi. 4'üne de farklı karar verdik. Ve bu bebeklerin aileleri dışarıda karşılaştıkları zaman sizin bebeğinizin bilirubini kaç? 10. Bizimkisi de 10. Size ne yaptı? Bizi hastaneye yatırıyor. Size ne dedi doktor? Bizi bir daha takip etmeye gerek yok dedi. Ne kadar farklı şeyler çıkıyor. Gördüğünüz gibi sarılıklı bebeğin tedavisi tamamen bebeğe özel, kişiselleştirilmiş tedavidir. O yüzden sadece kendi bebeğinizin sarılığını değerlendirin. Başkasının bebeğini de karşılaştırmayın. Son olarak videomuzun sonunda eğer bebeğimize sarılık varsa hangi bulgular bizi korkutur? Alarma ne zaman geçelim? Bir de onu söyleyeyim. Anne ile bebek arasında bilinen bir kan uyuşmazlığı öyküsü var. Bebekte de sarılık varsa bu alarm. Bebekte hayatın ilk 24 saati içinde sarılık ortaya çıktıysa bu da alarm. Bebeğin renginin hızlı bir şekilde koyulaştığını görüyorsak demek ki bilirubin çok hızlı yükseliyor. Bu da bizi alarma geçirir. Bebek uyuklamaya başlamış, emmesi azalmış, hareketleri azalmış, halsiz gözüküyor. Derhal hastane. Bu da alarm. İdrar rengi koyulaşmış, idrar yapmıyor, idrarı azalmış. Bebeğin karnı şişmiş, artık bebek kaka yapamıyor. Bunlar son derece önemli alarm işaretleri. Bunları gördüğümüz zaman derhal bizim doktora başvurmamız gerekiyor. Evet, ilk sarılıklar konuşmasında bilirubinin fizyolojisini görmüştük. Vücutta nasıl oluşur, nasıl atılır bunları değerlendirmiştik. İkinci videomuzda da günlük hayatta bebeğimiz sarardığı zaman ne yapacağız bunları gördük. Ama yeni doğan sarılıkları bitmez. Bundan sonraki dersimizde de sarılığa yol açan çok önemli bir hastalık bebeklerde kan uyuşmazlıkları, bundan bahsedeceğiz. Hipokrat TV ailesi olarak hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.